Capitulum quartum. Dominus et servī. Scena prima. Personae: Julius, Aemilia, Medus. Sacculus Iulii non parvus est. In sacculo Iulius specuniam. Julius specuniam in sacculo APET Aemilia sacculum videt. Iuliumque interrogat. Quat numi sunt in saculo tuo? Iulius respondet. Centum. Num hic centum numi sunt? Iulius peguniam numerat. Unus, duo, tres, quattuor, quinque, sex, septem, octo, noem, decem. Quid? Decentantum. Iulius rursus peguniam numerat. Unus, duo, tres, quattur, novem, decem. Numerus numarum non est centum, sed decem tantum. Quid? In saculo meo non centum, sed tantum decen nummi sunt. Mm, ubi sunt ceteri nummi? Servi mei ubi sunt? Servus tuus medus hic est. Iulius servum su medum videt. Tavum non videt. Medus adest. Davus non adest, sed apest. Iulius et Aemilia et Medus adsunt. Davus catirique servii absunt. Quid? Unus servus tanto adest. Ubi est Davus? Davum voca. Medus Davum vocat. Dave! Sed Davus Medum non audit, neque venit. Medus rursus Davum vocat. Daae, veni! Davus venit. Iam duo servii sunt. Scaina secunda. Personae. Iulius. Aemilia. Medus Davus. Davus, qui Dominum sum non videt, Medum interrogat. Quid est, Mede? St! Dominus ad est! Saluta, Dominum! Servus Dominum salutat. Salve Domine. Dominus servum salutat. Salve serve. Quid est Domine? St, tace serve, tacet audii! Servus tacet. In saculo meo sunt decem tantum nummi. Ubi sunt ceteri nummi mei? Davus tacet. Neque respondet. Responde, dawe! Dominus te interrogat. Davus respondet. Pecunia tua hic non est. Interroga medum. Julius medu interrogat. Ubi sunt numi mei mede? Medus nullum verbum respondet. Julius rursus eo interrogat. Ubi est pecunia mea? Responde, serve. Medus davu accusat. Pecunia tua in sacculo davi est daus pecuniam tu habet. Audi dawe, medus te accusat. Quem medus accusat? Me? Tace mede, servus qui servo accusat, improbus est. Medus tacet. Iulius davu non accusat, sed interrogat eum. Esne pecunia mea in saculo tuo, Dawe. In saculo meo non est pecunia tua, Domine. Ubi est saculus tuus? Hīc est. Ecce sacculus meus. Saclum tuum immensa apone. Davus saclum suum immensa aponit. Iam sacculus aius immensa est. Iulius baculum suum immensa aponit. Baculum domini immensa est. Vide, in saclum meo nulla pecunia est. Iulius nullam pecuniam videt in sacculo. In saculo Davii nulli nummi sunt. Saculus eius vacuus est. Davus pecuniam domini non abet. Oh, Davus bonus erus est. Pecuniam meam non abet. Ecce nummus tuus, Dave. Iulius unum nummum ponit in saculo Davii. Iam saculus Davii non est vacuus in sacculo eius est unus nummus. Davus laetus est. Sume sacculum tuum et discede, bone serve. Davus sacculum suum sumit et discedit. Medus baculum, quod immensa est, videt. Medus quoque discedit. Cur discedit medus? Medus discedit, quia is pecuniam domini in sacculo suo habet. Daus et medus absunt. Scaina tertia, personae, Iulius Aemilia. Emilia. Daus bonus servus est. Ist non habet pecuniam mea. Sed ubi est pecuniam mea mede, quis pecuniam mea habet? Medus non respondet. Ubi est medus? Cur non respondet? Medus non respondet qui apest. Non lo servus adest. Iulius medum vocat. Mede, veni! Sed medus, qui apest, eum non audit, neque venit. Iulius rursus vocat. Mede, veni improbe serve! Medus non venit. Ah, cur non venit medus! Medus non venit, quia is abet pecuniam tuam eius sacculus non es vacus <laughs> Aemilia ridet Julius iratus est is non ridet Ubi est baculum meum Iulius baculum quod immensa est non videt Ecce baculum immensa Julius baculum sum sumit et discedit